non, ce n'est plus déjà la tribune de l'horizon où les mains parlent, et la fin noire a contourné tous les rochers, dans les repères mal garnis à contre-jour, sur la façade à peine cicatrisée, quand la résine des soucis va goutte à goutte, de la peine à la vie et de la tombe à la lumière, sous les palmes de la clairière à feu couvert, à temps perdu, à temps passé, sans un détour à tous les coudes, s'il faut cueillir ses souvenirs comme des fleurs, dans la piscine des forêts, dans la laine des routes sans couleur, quand il fait trop frais dans les rides des gouffres, pendant que les lutteurs gonflent leurs manches de leur souffle, tout le long des talus de sel sur la frontière de l'été, avec la fatigue de tracer tant de signes sur le grain blanc à peine ramassé, le noir me suit entre les doigts agiles de la nuit, plus fécond que les interstices des saisons où se déchaîne la tempête, plus sec que le désir au coin du mouvement des membres, sur la langue du temps, le sel bleu et la cendre. Avec moi, sous le vent perfide et le cœur désuni, abîme des oiseaux et des jours sans rien faire, fortune vaine et liberté flétrie, les heures sans écho dans les mains qui s'enchaînent, les plombs de la chaleur s'écrasent sur la peau, avec les épines du jour, la pensée surmonte sa fièvre. Le bol de l'aube déborde au tremblement de la main qui s'étire, et la joie du retour illumine ton front. Un baiser sur la joue confuse du matin, un cri au fond de la douleur malsaine. Quand je vais consulter l'oracle de papier, quand tout est reconnu entre les mains des signes, sur la tempe grise du jour, en pleine saison de fortune, quoique la pente du destin attende son tour dans la brume, dans la ruelle du bonheur, des cris de faim, un bruit de ruisseau clandestin sous les feuilles, et la voix libre sans entrain qui domine tout le tumulte. À peine la fatigue au pied, à peine la mort dans la main, toutes les plaques du bonheur dissimulées dans la doublure, et la fleur du plaisir dans le filet mouvant des traits encore mal dessinés de ta figure.